Oke guys, balik lagi di channel gua ZFC Channel. Nah guys, di video kali ini, di challenge kedua ini, gua buat video game Subway Surfers yang dengan challenge kalau gua ketangkap videonya mundur. Oke, tanpa basa-basi lagi, langsung kita mulai saja. Yuk. Oke, ini masih gampang ya guys. Untuk kalian yang ini silahkan subscribe, like, dan komen, dan jangan lupa ini ya guys, request gue di next challenge buat apa gitu ya, dan game apa gitu. Oke, di sini masih aman. Oke, let's ya, bonekanya di atas lagi. Nah, dapat koin. Tuh huruf pen. Kita pakai kita. Itu hampir saja. Oke, masih aman. Oke. Kita dapat sepatu di sini. Oke, di sini masih gampang. Aduh, patah. Aduh, kita dapat misteri box ya. Hampir saja. Bagus sekali, untung belum ketangkap. Iya, mantap. Yes. Oke, dapat ini ya, apa ya namanya tuh ya, emang gimana ya, dapat 2 kali lipat. Pilih kalau saya nanti saya yang mana ya Pak? Yang apa deh Pak? Pak nggak akan berebut ngilang sebab hai guys, hai kopi singkat balik udah kata udah nggak lagi sama sih. Di sini stop ada nama bisa ada saya mahal ya. Kita pakai naik buhut. Ayo katanya kita serta ini nggak terlalu baik. Nama sama sih apa bingung saya apa tahu nggak sendiri nggak sakit saya pulang nembak ya kau susah kali sini ngai laku saya mati sini. Woi, ada sial hati ngusap tinggal di sama-sama mat kalau numan jadi mak ngata kau bola nales nangannya fast naik di klub hindi ulit nales hindi ako di feed sa kan andes di sweat na sa umalas di klub sa